Toroni bathai thunai. Let's go. Oh! Atoi. Bahai video nai bahai khala. Mobile chwngni. Aya thangnai. Phir se jayega bhai. Yalo. Jang hingke mobile bo charge khai tongo. Ani mobile 24, 50, 42, 42 charge tongo ani mobile. Guys, welcome to my YouTube channel. Mera naam hai Obi Aslung. Hingke ang tini water test khainai ani mobile no tini pura kaham de no hiya kintu water test khai kintu ani mobile simi tuyo hala hingke le jodi ani mo vlog no nuya nai kintu jodi ani mobile no kaham hingke no vlog nusnai hingke tom nai no tumungo hingke jodi hangya hingke le pura twi ha sungke kwsum painai hingke ang tini ani water test khainai ani mobile no. Ani mobile model khe Vivo V20C. YouTube o naimango hingke plus Flipkart bo naimango ang mo order khailamni 25,000 nanglani, 25,000 nanglamo hingke mono ang je mobile paimni je water test khaiko kisa kwchang mung sala hingke ba test khai manai sinai tini khe. Hingke jodi nosto wngnai hingke kwta painai, nosto wngya hingke mono twinai. Hingke naidi tongni dolrok video ai kaham kaham to phai tongo non bagwi. Hingke ani tobo 3K subscriber wngnai tongo, 3K subscriber bagwi ang joto khai tongnai twi no. Ani bole tini aaj water test karega bhai, mera mobile ko water test karega. Water test ke bina main nahi rukega. Tini ang pora bathaiya ani no A to Z nai tongni video no paiyagwi. Hingke let's go, malai phinai. Chwng tabo water test khaini bo thanglai tongo tabo twi o. Hingke twi twi kunai water test bo khainai hingke saka khe kunu current bo kwrwi tma bo kwrwi himogwi. Power bank khe paila jao himogwi. 20,000 mAh mo khe bo nangla 2500. Hingke tabo thanglai tongo. Tabo ani mobile no twi o ang simi phunai nono water test. Pura twi o basung basung phunai. Jodi se ani mobile nosto wngnai khe kintu video nai miya nai, jodi kaham hingke no nu tongnai. Hingke naigwi tongdi, ang tabo power bank to phaijak, hingke mobile bo charge khai tongo. Ani mobile 24, 50, 42, 42 charge tongo ani mobile, hingke tabo thanglai tongo chwng. Twi khe mo, obo tabo thanglai tongo. Hingke jodi se Bhagwan ashirbad ani mobile ko jodi twi chwngwi kaham hingke bo no video nai mo nai. Hingke ang naidi. Orgo basungnai. इस पानी में मैं कूदने वाला है भाई। मेरा मोबाइल क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, देखो। इधर पे मैं कूदने वाला है, लेकिन इधर पे ज़्यादा पानी नहीं है। Or khe twi boma tongo, or khe pura khaja ja phugo, di bogo twi kuphaijak. Hingke mo power bank no paini khe pailamo, kintu ang bono use khaimni pura 1 month kala, hingke 20,000 mAh. Hingke mo onek chago, MI ni no bo pailani khe lamango, hingke online pha order khe lamango. Hingke ang mono lamni khe dugan go la paiye, hingke online khe kisa kom khe mangnai, hingke price hingke mo 2500 nangla dugan go, hingke online go la khe kisa kom mangnai, hingke idhar pe kudne wala hai bhai, gajab bejati hai. Kintu jodi se bike na, ani mobile jodi nosto wnglai khe video nai miya no bro no nuklo. Hai bagwi abo ang water test khainai, kisa ang mo dress change khe gamsa rok kangwi, mo pant rok khurano, tarpore nono water test khai phunukni pha, phunukya pha. Hingke naile tongdi, check it out, 3K subscribe khai rwdi please. Ang tobo 3K subscriber kan nai tongo, haini bagwi nono bagwi ang joto pran pran kho pai nai. 3K subscriber wnglai khe no bagwi ang keha giveaway tongo. Nono ang bwna o sanai, nono bagwi surprise tongo. Hai bagwi pa 3K subscriber kar rwdi. Bhai 3K subscribe maro bhai, thoko kudo aur 3K subscribe kar do bhai. 3K ho gaya to main aapko kuch dene wala hai bhai, mere taraf se dega. Isiliye aaj idhar pe jaan dene wala hai bhai, mera mobile ke jaan mein, mera mobile to mere liye bahut jaan hai bhai. Kharab ho gaya to kharab ho gaya to pat chala gaya, aur kharab nahi hua to achha, achha hai mere liye. Aur abhi dekhne wala hai, zyada baat na karke, chalo video ko aage badhte hain. Chalo, let's go. Abhi Abhi aayega na maza. Yes, let's go. Abhi idhar pe ghumne wale hain. Kitna pani gehra hai. Dekhiye, dekhiye. Onek twi kuthuk. Khubela gamsa simi kangla, hingke hingke gudai tudai joto power bank tei bera khubela. He ba, bike na. Hingke tabo bus hwnwi simi baki tongsiyo. Hingke pura siyakho bahai wnglai no. Mobile le pura hamjago bike na. Ani mobile pura nosto wnglai paila no. Ang supaijak saka go, Achikungni para go. Hingke tabuk khai oro bus wnglai sinai. Swkang bwswk thuk thuya no nang phunai. Ang kunu yasku thobai bo khai phunukya. Direct Ang swkang basong thumnai, mane bwswk thuk twi aswk le thukna, no aswk le mamu, aswk le thuknai. Hingke yasku thoi kunu him phunukya, direct se yakung bai no him phunuknai nono. Abo kheno video bai twi yakung thuk twi mane. Hingke bwswk thuk twi ya pura phunuknai, hingke ono basongnai. Twi chwng khe bai phila hingke ba, naile tongdi kaham khe. Ang to bang thangnai twi o. Ja no aswk ja khna. Hingke tabuk twi o chwng nainai. Let's go. Bang. Oh my gosh. Twi bisingo ang muko khlonai tabuk ani kisa camera. Eha thangnai. Phir se jayega bhai. Yalo. Oh, bhai. Twi o hasing jol, bike na tabuk khe bwna record khainai ani twi bisingo, mobile direct bising danai, hingke bo muko khlok phunai, aste khe ang uyang side camera twi khai phunuknai do, hingke swkang eha ang bai twi o chwng laini khe, chalo, let's go! Ako to bike na twi hanai, ang bo hasungnai, hingke direct bwna record khainai, tabu. Hindi, aste khe halai. Wa! Video no chajaknai khe, like, comment, ai share, ai subscribe khai rwdi, hingke plus ang tobo 3K subscriber kanai tongo. Hai de bike na, kanai khe 3K subscriber. Hingke, main to abhi nanga ho gaya bhai. Ye khul gaya. Chaddi nahi hai mere paas. Hingke no video no chajaknai khe like, comment, ai subscribe khai rwdi. Hingke tini video aswk no nai. Hingke next vlog no ai manglai phinai. Hambai, bye bye. He da bike na. Bike na ni mo para tung tung tho. Tung tho bo. Bisu tung tho. Ar tung tho bo. Hingke oro khe betha kwlwnggo pura. Tini cholai tongo. Hingke ani bagwi onek kwlwng bagwi gana jora khe chwngma tongla pura. Nedi twi le pura kisa le kwlwk chwng se. Water test khe tini. Nene tini ani video no kangke. Wow, let's go. Nini bala ang basong thung slai twi bising thanglai chwng ha. Hingke su thuk thuk ya, nai lai chwng ha. Let's go. Oh. Hingke chwng video tini aswk no swnamnai. Hingke no like, chajak like, comment, subscribe khe di. Bye bye. Toroni bakhlai phunai. Let's go. Oh! Oh, oh bhai, kya jalak hai bhai. Tabo ai kan swnai. Atoi. Bahai, video nai bahai khala. Mobile chwngni. Krima sa jang khano. Bo khe nosto wng thangkhe mangna thangna hiye. Iphang khe non bagwi khai tongo. Nai bo khai tabbo ri sunai. Kha twi khlaio. Hingke basong phunai. Huh, hingke terus nai tini video aswk la. Bye bye.